belai ke khair susu mampli kaisa tubi phaikya dalbida news habanokni bhaktui khoroksa ompi teibaklai kamini taku Arjun Sadon Jomatia nok nukhungni bihik bwsa bwtwino yakarui charina bagui phatar hasteo thangai samung tangna bagui hajara thangmani buini yagol ongkhorna thangtheni chenayo kemajak tabuk bihik natukjak kok masalia bwsai bai borobo thangka sabo talangkha bo bahike kemakha buide botharka kokduk bai bo kwrwngui malai liya nukhungni bororok wanajak tabuk biang kemakha phatar hasteo tiprasarok nugui tongnai eba sinui tongnai rokno kok kwcharkha bihik Durga Devi Jomatia bwsa masa gwnang nukhungo rang puisa kwrwini bagui chenai hasteo thangai samung tangna thangthani kemajak Arjun Sadon Jomatia Arjun Sadon Jomatia bini buai tarina rang rithani Arjun Sadon Jomatia no thangsokdi hinui sawi thangmani nukphaliya bini buai Arjun Sadon Jomatia no kemajakha biangbo thangka naitugui bo manliya bihik wanamao kalajak tabuk boro bo thangka buibaide botharjaka hinui nukhungni bororok wanalaijak je nugui tongnai Arjun Sadon Jomatia no phatar hasteo tongnai lukurokno kok kwcharkha bini bwrui bai kwrwngna bagui bihikni mung Durga Devi Jomatia naitongdi choyakarei chini mapiliwo Hari sini tabuk sini takuk Tripura sani jingjalni bagui sung khwnai no tabuk bini bwsai phatar hasteo thangwinai chana kwrwui nungna kwrwui wngma bai phatar hasteo samung tangnai hnui thangmani tabuk bwsai kemajak hingkhe tabuk o takukni bwswk joratui jingjalng tongkha bwswk joratui kubui bwswk joratui tatal bono tabuk sung setogui sungui nai no hari takuk hingkhe nini bumung hingkhe tamo ani bumung hingkhe Durga Devi Jomatia hingkhe tei nini para hingkhe ompi teibaklai hingkhe nongni block hingkhe ompi block hingkhe takuk nini bwsani bumung hingkhe Arjun Sadon Jomatia hingkhe takuk bo nini bwsai phatar hasteo thangmani Tripurani phatar hasteo thangmani koidin kaka Chennai o hi thango 4 tarikh o thango aro sogui masalaikha 5 tarikh o kisa sori haya hi borok samung khailai maliya khanasi samung ma khailai sinai hi sahojago ani buwaiba hingkhe last nung nini bwsai bai koi tarikh o le masalaikha 5 tarikh 6 tarikh o last o kok masalai dogano tei kjang nunglai ni aro borok tongma jago tei haya mamang tei nunglai maliya hoi dogano tei kahana lainai nunglai thango hi sabhake gari rok pepe pang khorak khana liya tongba sidi ano apro waisa masamani hingkhe nung apro je masamani takpa masaya ko takpa kwrwiko masaya ko hingkhe takuk nung lukurok no le nung tam subachu de sanhono muso angka lukurok no ani bwsai no je jaga pa tongthung angkhe nuruk tugui rok baijati oro tongo oro soi pa nuruk tugui rok baijati hi angkhe lukurok no sang hingkhe nung tabuk lukurokni subachu nang tokhatana lukurok tubachu sang aro chini jati kwbangma takuk bukhuk chini jati kaisa angkhe ba chung jati chunu takuk chunu bahi asa ui aro motha rok khana rok tokana ba borok no buru chaiti ogu kisa pa nuruk tug baijati hi angkhe sang nini sarai ma bwsaka khoroksa khoroksa bumung tamo Nakshi Jomatia bo tabuk pori je tongkho porikha pore tong seswa morning star school lo pore tong bwsa class class 2 hingkhe takuk nini bwsai kwmamani nung tabuk thana rogole affair khlaikha de thana o khaija bisibar salo khaija waisa sombar phali hoja kagos ro hoja mase to thana o kagos mas maya ke tini khana ro nai hoja se kagos apply khai mane kagos hoja ya ko hingkhe thanani borok mungsa saya kuda mungsa saya ko tong khainai
xây áp lực từ một ba một tuần và bắt đầu khai cái thằng ấy nó khai đây nữa hay sao hingke tabuk nini bwsai phatar hasteo thangmale bo saisungda thang nakhe sabubai thang anh ba nó cứ anh bố bài cái lại bố bài cái này cái thằng này này đồ gan nó ra nó lại này sang sát sát khai đi tên này thì nó sang khai lên thì đó sao thằng lại mà này giam nó lại giam này rằng còn lại cái đó cái mình ăn giam này rằng rồi xin này mình hiểu cái cái mình có gì giam này rằng rồi khai đi đồ gan này khai rồi xin cái khai mình mang cái tiếng thằng bay là sao hingke je nini bwsai no logi talang thanai tabuk nini buai ni bumungle tamo ang ba ani buai ni bumung asolo na no smaya ka to hai ro sia nai ro ho khele sakma ke no sibai ku jo to ni sibai na hi sao tan buai hi khe sakma hi sabai bu hingke tabuk lukurongni thani nung subasu nai tong tana ang ke nai tong ru ro bai ja di hi ang ke boro tong boro sa phan ani ba sai no ro to bui ro bai ja di hi ang ke sao takuk tai bukuk song sini o bukuk jungni jungjal tak bini bwsai kemajak nogo chana kwrui nungna kwrui wngma bai bo tabuk asok nu jungjal tokha khajani sini tiprasa bukung bararok bono hamjagoi bini bwsaino kisa naitugui tongui kari relai malaike belai ke chana hingke nung tabuk takuk nini bwsai kemamani no nung lukurong no subasu nangota khari ở quy phân nó đầu tư đầu bây giờ thì hiện cái không sao nó bong sợ nó cái boro tông boro sa phân nó khari ở quy cái sao sa khari phân đầu tư đầu bây giờ cái bạn bữa hay khác cái sang người khi mà hỗ trợ đó belai hambai